Eh. Basobok kito baliak dunsanak di acara Tandiang Layang-Layang Apik Kota Padang di Tanah Sirah. Ngabuburit di sore hari ini. Selamat berpuasa bagi yang menjalankan puasa pada sore hari ini, ronde kedua di Tanah Sirah. Ikuti pertandingan ini, siapa pemenang pada ronde kedua di sore hari ini. Yo. Betul tadi dia. Ronde partamo di Uku. Jo. Woi. Bagolai 4 menit. Ada kiri kanan dah. Kanan, kanan. Bagolai 2 menit. Ado ngeri. Paneh yo. Mana rau? Bagolai 2 menit. Roy. Mari. Hoi. Cadangan 14 menit. Yang Pak di kiri tu, ah. Ah. Gua kiri, Pak. Mayat. Cadangan 13 menit. Cadangan dua. Yo. Hijau berapa, Dem? Kan lempak, lomba lempak. Wawancarai ko, buah. Tiga. Tiga, tiga. Empat. Ampek, ampek, ampek. Lima. Lima, lima. Anam. Tujuh. Sambilan. 10. Pamasang sekitar 2 menit. Layang-layang naik 28, dinilai tigo, tigo cadangan. Anam. Tujuah. Lapan. Sambilan. Diam, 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 diam. 10. 11. 12.